Oedd pethau lot gwell yn o'r hen ddyddiau. Oedden nhw? Betamax, Mr Blobby at Bay City Rollers, Electronic Personal Organisers, Hooliganiaeth Pêl-droed. Oedd Alfon Haynes Davies byth off y teli. Ti'n sal yn y pen, mae hyn yn glir ers blynyddoedd, ond dyma rei gemau nôl yn y dydd, da ni yn ei colli. Polio. Efo'r gêm Mario Kart diwetha'n dwy'n holl driciau F-Zero efo ceir yn hofran ac yn fflipio ar ben I lawr willy-nilly, ella wir bod dyddiau'r gyfres rasio ddyfodolaidd yma drosodd ymhell cyn I amser. Da ni ddim yn cael ceir yn hedfan mewn bywyd go iawn ac apparently ddim mewn gemau fideo chwaith. Diolch yn fawr Nintendo. Na hoverboards. Diolch yn fawr Nintendo. Newch chi byth giro GoldenEye medden nhw, ond cerwch chi grafu medda'r tîm nath y gêm yn y lle cynta cyn creu timesplitters. GoldenEye ond efo teithio drwy amser a monkeys a llwyth o stwff da fel yma. Dech y timesplitters nôl, damn it! Wi eisiau seithi mwncwns yn pen eto! Dyna beth I pwynt gemau wedi'r cwbl, cael byw dy ffantasia. Fi bod yn deg fi yn byw yn America nawr, fi'n cael seithi monkey unrhyw byd fi se. 2 for 1 deal lawr yn Subway. Wrth gwrs bod na. Dyma dy hoff gyfres Elidir. Mae yna 2 gêm di bod y diwetha'n 2006 a 2 ohonyn nhw ddim hyd yn oed I gadael Japan. Dwi roed I cael fy insultio gymaint. Alla I drio. Go on in. Ti'n silly sausage! I fod yn deg, ella bod na ddim gymaint o alw am Knights of the Old Republic rwan. Wedi'r cwbl ddath y cynta allan tua'r diwedd cyfnod y prequels. Pa prequel, beth? Ac ein hatgoffa ni jyst pa mor dda oedd Star Wars yn y lle cynta. Fi wedi clywed am unrhyw prequels. Dyddi yma mae popeth Star Wars yn wych eto, fysa I dal yn neis ymweld â byd yr Old Republic un tro ola. Prequels? Ha! Nonsense! OK, Daf, mae dy bendi yn y tywod, da ni gyn dall. Sa'n off o dywod. Mae'n mynd bob man. Mae Punch-Out wedi cael rhyw fath o reboot yn ddiweddar efo'r gêm ARMS ar y Switch. Daf, pam ti'n syllu yna I fel yna? Tri dim newydd dweud hwnna. Daf, o'r gyllell na lawr. Pulled feathers from chicken. Mae gema point and click wedi cael bach o renaissance yn ddiweddar. A rub chicken with grease. Ond yr un gyfres sydd ddim wedi atgyfodi y daddy, Monkey Island. Push chicken up arse. Wow now, OK, dyna ddigon o hwnna. Mae'n anodd credu erbyn hyn, ond cyn Mario, cyn Sonic, un o'r eiconau mwyaf mewn diwylliant poblogaidd oedd, wy masif. Roedd o'n syrenu mewn llwyth o gema antur anhygol o boblogaeth, ond ers y 90au, dim byd. Ti'n nôl, Dizzy. Mae'r byd dy angad di. Dizzy? O'n i'n sôn am Duncan Goodyew. Nath Valve addo llwyth o gema Half-Life. Nath nhw addo. Ond yn hytrach, nath nhw setlo am chwildroi gemau PC efo Steam a gemau VR efo Vive. Y diawliad hynanol. Felly mae Half-Life un o'r cyfresu gorau erioed jyst wedi anghofio. Just fel na. Ar ganol cliffhanger a bob dim. Horrible. Hei, nid I byth geso be ges I Super Neithwr. Be?